Коми войтыр ӧтмунӧмлӧн водзмӧстчысьяс дасьтысьӧны локтан съезд кежлӧ. Пансис сійӧ июль 4-ӧд лунӧ и мунас куим лун. Бӧръя луныс Сыктыв районса Куратов грездын. Коми литературалы подув пуктысь Иван Алексеевич Куратовлӧн чужанінын. Таво сылы тырӧ 185 во чужан лунсянь. Чукӧртчылӧм дырйи сигӧртасны нёльвося удж да пуктасны водзӧ вылӧ могъяс. Москва, Санкт-Петербург, Мурманск область, Ненеч кытш. 200 сайӧ делегат страна пасьталаысь, тшӧтш и республикаса кар-район петкӧдлысьяс. Та мында морт пасйысисны Коми войтырлӧн съезд вылын. Ӧтмунӧм талун кыпӧдӧ юалӧм, мытшӧдъяс, мый йитчӧмаӧсь абу сӧмын коми кыв, культура сӧвмӧдӧмкӧд, но и дзик ставсӧ, мый майшӧдлӧ олысьясӧс. Туйяс, медицина, велӧдӧм, вӧр-ва видзӧм, ёсь юалӧмыс уна. Сёрниыс збыльысь кӧ йитчӧма абу сӧмын коми кыв, культуракӧд, да, но и мукӧд уна юалӧм, кыдзи дзоньвидзалун, спорт, туйяс могмӧдӧм, культураын, да, бура культураын мытшӧдъяс и керкаяс лэптӧм, ёна видлалӧны быдсикас юалӧмсӧ, уна сувтӧдӧны татшӧм юалӧмсӧ миян делегатъяс. Ӧд, шуам сідзи кӧ нин, быд съезд костын, да, тайӧ нёль вонас уджыс оз сувт. Сійӧ пыр мунӧ, и тайӧ чукӧртчӧмыс, тайӧ неыджыд сэтшӧм кывкӧртӧд, мый миян артмис и мый миян эз артмы. Республикаса кар-районъясын быд во нуӧдлӧны Коми войтырлысь конференцияяс. Водзмӧстчысь йӧз воӧны оз сӧмын мытшӧдъясӧн, но и пыр дасьӧсь юксьыны видзӧдласӧн, мый позьӧ бурмӧдны налӧн олӧмын да кыдзи тайӧс бурджык вӧчны. Чинаяс дасьӧсь отсавны, кывзӧны сёрнитысьясӧс чукӧртчылігӧн, ӧд быд конференцияӧ пырӧдчылӧны министерство петкӧдлысьяс, а сідзкӧ, олысьяслӧн эм позянлун веськыда синмас висьтавны найӧс майшӧдлана тор йылысь. Карса конференция бӧрся резолюция помшуӧмъясын да гӧгрӧс пызан бӧрся вӧзйӧмъясын кутшӧмкӧ юалӧмъяс ми вермам пӧртны олӧмӧ карса администрациякӧд ӧтув. Но эмӧсь сэтшӧм мытшӧдъяс, кодъясӧс ми вермам венны сӧмын Коми Республикаса правительствокӧд ӧтув, да? И тайӧ, шуам, шылада драма театрлы выль стрӧйба кыпӧдӧм, лесозаводын поликлиника стрӧитӧм, спортлы сиӧм музей республикаса тшупӧд вылын миян абу, и та йылысь бара жӧ колӧ сёрнитны. Гӧрд Затонын канализация коллектор колӧ стрӧитны. И вот тайӧ юалӧмъяссӧ буретш ми вӧзъям пыртны съезд бӧрся резолюцияӧ и нёль вонас тайӧ план сертиыс, да, резолюцияыс, резолюция тайӧ век ыджыд документ, код серти водзӧ Коми войтыр правительствокӧд ӧтув кутас пӧртны олӧмӧ мытшӧдъяссӧ, да, венны мытшӧдъяс. Дерт, ӧти здукӧн венны став мытшӧд оз артмы, тайӧс ставныс гӧгӧрвоӧны. Та вӧсна и кутӧны йитӧд ӧта-мӧд костас. Чинаяс да ӧтмунӧмын водзмӧстчысьяс отсалӧны и меставывса депутатъяс юалӧмъяс венӧмын. Колӧ содтыны, колян во ми медводдзаысь пасйим коми кыв да письменность лун. Таӧдз коми кывлӧн торъя луныс эз вӧв. Общественникъяс да ӧтмунӧмӧ пырысьяс вӧзйисны вынсьӧдны выль гаж, мед кыпӧдны выль тшупӧдӧ коми кыв. Юралысь ошкис тайӧ мӧвп да кырымаліс татшӧм индӧд. И ӧнісянь быд во, майлӧн быд коймӧд шойччан лун, ми гажаа кутам пасйыны коми кыв да письменность лун. Коми войтырлӧн съезд вылын ме пырӧдча культура да СМИ юкӧнӧ. Кыдзи Коми йӧзӧдчан керкаӧн веськӧдлысь, дерт жӧ, ме кута висьтавны, мыйла колӧны коми газет-журналъяс, мый быд семьяын мед эськӧ сійӧс судзӧдісны, мед лыддьысисны комиӧн. Мам кывтӧ колӧ видзны, а видзны колӧ кыдзи: сёрнитны, лыддьысьны, водзӧ сӧвмӧдны. Съездлӧн уджалан программаыс вывті озыр. Лоӧ некымын секция, быдӧнын кыпӧдласны торъя мытшӧд юалӧмъяс. А бӧръя лунӧ делегатъяс ветласны Кебра сиктӧ, коми литературалы подув пуктысь Иван Куратовлӧн чужанінӧ. Таво гижысьлӧн чужан лунсянь тырӧ 185 во. Татьяна Супряткина, «Юрган» телеканал.